terasa tempatnya. Masih merokok. Langsung. Nyak pagi sikang tebembun ngaku kayu ne busuk cakat biduk. Ya, belum, aku belum. Kita dari A minor, Be. Agak tinggi suaranya. Nyak pagi sikam late bembun aku kayu busuk pakai sikam melpul kawannya singkup mangkok masak pakai sikam mongan singkup kawan nak masak cakat biduk jual tepe gagan dongah gagan hidup sikam lah ujung kawan turun singkup turun nampol biduk hollow kawan singkup cakat tengah perjalanan buat di memori moli singkup moli kawan tapi tuko dinya dia Habis. ujung belum hafal kan? Belum ujung apa ujung? Butik yang sedang berbunga. Butik yang sedang berbunga harumnya sedang menyanyi haruskah gugur ke bumi hati yang sedang bahagia cinta yang sedang bertemu haruskah berakhir kini baru saja ku hidup manis madu cinta ini harus ku telan pahitnya juara kalau harus berpisah mengapa berjumpa awal bahagia berakhir merana bukan karena salahmu bukan karena salahku tetapi kita tiada berdaya butik yang sedang berbunga harinya sedang mewangi haruskah gugur ke bumi hati yang sedang bahagia cinta yang sedang bersemi haruskah berakhir kini baru saja ku regu manis madu cinta kini harus ku telan pahitnya juara kalau harus berpisah mengapa berjumpa awal bahagia berakhir merana bukan karena salahku bukan karena salahmu tetapi kita tiada berdaya putih yang sedang berbunga harumnya sedang mewangi haruskah gugur ke bumi hati yang sedang bahagia cinta yang sedang bersemi
haruskah berakhir kini? Baru saja ku rindu manis madu cinta, kini harus ku telan pahitnya juada. Bagus suara tuh. Apa? Bagus. Wajar menang-menang. Dikit Iya. Lepas ini. Kalau yang ketinggian tadi tidak lepas tak lepas suaranya, penting iya. tadi. Ikso itu.